Nyob zoo tag nrho tsoom mloog txhua leej txhua tus. Xws li lub sij hawm no kuv kuj rov qab los npaj tau zaj dab neeg dua lawm thiab, zaj no mas yuav tham txog tsov thiab ua kauv nkawd na. Ces puag thaum ub los muaj ib lub zoov dub loj kawg nkaus li. Ces lub zoov dub ntawd ces txawm muaj peb niam tub tsov, muaj ib tug maum tsov muaj ob tug me nyuam na. Ces tus maum tsov, ob tug me nyuam tsov txawm tshaib tshaib plab lauj, ces tus maum tsov thiaj li tias tus maum tsov yuav mus tom nqaij los rau nkawd noj no ces tus maum tsov mus lauj. Ces thaum tus maum tsov pais lawm, pais nrhiav tsiaj lauj, nrhiav tsiaj tos lawm ces muaj ib tug kauv los txog ntawd ces txawm los nug ob tug me nyuam hais tias, Au, koj niam ne? No ces ob niag nyuam tsov hais tias, Kuv niam tseem mus nrhiav nqaij lawm no lauj. Ces ob niag nyuam tsov thiaj hais rau niag kauv ntawd hais tias, Es kauv, koj yuav mus dab tsi koj nug txog kuv niam mas? No ces niag kauv teb rau ob niag me nyuam hais tias, Au, yog koj niam nyob no mas kuv yuav muab koj niam ais ib teg na no lauj. Ces ob niag nyuam tsov, Kuv niam tseem mus nrhiav nqaij lawm no ces, Yog koj niam tseem mus nrhiav nqaij thiab no ces kuv nyob tom no tos na. Muaj ib co niag xyoob nqha nrig rau tod, nqa tsawv tsawv rau tod ces niag kauv txawm pais pw tib pob rau tod no na. Ces niag kauv pais pw tib pob rau tod ces thaj tsam ntev loo ces ib pliag zoj ces niag maum kauv los no na. Ces thaum niag maum kauv los ces niag maum kauv kuj tom tau ib niag kauv los thiab no. Tom tau ib niag kauv los txog ces ob niag me nyuam tsov txawm hais tias, Niam, pog tas muaj ib niag zoo nkaus niag koj kwv koj ntag tiag, los txog nws hais tias nws yuav muab koj txiag no no lauj. Ces niag tsov ntawd tias, Nyob qhov twg yog ntawd na? No ces ob niag nyuam tsov hais tias, Tod na, pw tib pob daj li tod na, ntsia kiag cov xyoob nqha nrig rau tod, pom niag kauv daj li pw tib pob tod. Ces niag tsov chim siab heev lauj, hais li ntawd ces khib niag tsov, niag maum tsov. Niag maum tsov co tuam ya tom no pais teb plhaw puag saud mus mos no ces thaum plhaw kiag mus rau saud ces cov xyoob nqha nrig mus txog saud tab sis muaj ib nkhib xyoob ces hauv paus mas tuaj me me, tab sis teb mus txog rau saud ces ob tsob xyoob nrhab kiag ob lub ntsis rawv rawv ces nws nrhab ib kis. Ces niag maum tsov teb plhaw mus rau saud ces niag maum tsov tib poob saud los ces los dai nkaus rau ob khib ntawd lauj, dai kiag rau ob lub niag ntsag. Ces niag maum tsov nti tsis tau li lawm ces niag txiv kauv cia li muab niag maum tsov aim. Ces muab niag maum tsov aim tag lauj ces niag txiv tsov cia li nrog niag maum tsov nyob ua neej. Nyob ua neej ces niag txiv kauv los hais rau niag maum tsov hais tias, Kuv mas thaum kuv tsaug zog lawm no mas koj txhob los kov kuv ob tug kaus, kuv ob tug kaus no mas kub heev, mas thiaj tom tau tsiaj lawm, mas koj txhob los kov tsam kub koj tes. Ces muaj ib hnub ces niag txiv kauv tsaug zog, tsaug zog ces niag maum tsov thiaj los kov. Los kov tib tug niag zoo zoo, tib tug niag kauv zoo zoo xwb, maum tsov thiaj nroo hais tias, Ua cas mus hais tias li ntawd? Kuv tus na khov tshaj na, tej thaum tsiaj tseem dim na. No ces muab kov kov txaus ces muab tso tseg thaj niam kov lawm. Ces chim niag kauv tsim los ces niag maum tsov tsaug zog ntawd. Ces niag txiv kauv mus dig ncaig los tso rau hauv niag maum tsov xib teg, kub niag maum tsov xib teg, niag maum tsov quaj nrov maus. Ces niag maum tsov tsim dheev ces niag txiv kauv hais tias, Ua cas na? Ces, Ua cas mob kuv sab tes ib zaj? Niag maum tsov teb ntawd ces niag txiv kauv hais tias, Ua, koj kov kuv tus kaus lawm pob? No ces niag maum tsov, Ua, kuv tau kov tiag, kuv kov me me lawm no ces niag txiv kauv thiaj tias, Ne, kuv twb kom txhob kov txhob kov, saib tsam no kub tes tiag pob? No ces niag maum tsov thiaj ntshai, thiaj ntshai txiv kauv niag kaus. Ces nim no cov niag tsov tom tom tsiaj noj los thiaj tom tsis tshua tau kauv no na, vim tsov muaj qhov ntshai txog kauv tus kaus lawm no, ces tsov thiaj li tom tsis tshua tau kauv no na. Ces zaj dab neeg no kuj yog muaj ib tug yawg nyob rau hauv peb lub zos kuj qhia rau kuv xwb thiab, ces nws qhia tas li no xwb thiab ces kuv kuj muab tham tso tseg no xwb. Es vam thiab cia siab tias nej cov ua phooj ua ywg yuav los nrog kuv koom mloog dab neeg mus kom ntev ntev txuas ntxiv thiab, es kuv yuav mus nrhiav kom tau cov dab neeg ntev ntev thiab cov zoo mloog tas zog coj los tham rau hauv no rau nej cov ua phooj ua ywg tau los nrog kuv mloog koom kev lom zem mus kom ntev ntev txuas ntxiv thiab. Yog li ntawd kuv muab tham los tso tseg li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj kuv yuav hais tom ntej no. Mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.